Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni malinnaaqataalluarisi. Illit piluanaarsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni maannamut unamminerit 21 naammassereerneranni tulliullunga aallartinneqartussaq tassaavoq semifinale siulleq, tassani unammissallutik Nuumminngaanneersut IT-79 nunaqqatitik timersoqatigiiffik Nuuk unammissallugit anføreriusullu maannakkut makitsisinneqalerput. Taanna sioqqullugu aqutsisui naliliiseqqaalaassavagut uunga unamminermut qanoq ilimasuuteqarnersut. Sangartilerparsi qanoq. Anton Aabal, maannakkut uani futsalimi pissartanngorniunnermi semifinalisiu aallartilerparsi. Fast qanoq piareersarsimavit? Tassa soorunami arsartariaaserput atornissaa piareersaatigisimavarput sukkasuumik arsassalluta, taavalu soorunami sukataassuugut finaali angarusukkatsigu. Neriuppunga aamma oqaloqatigeqqikkumaarluta unamminnaappat, unammilluarisi. Aap. NÛK Nuumminngaanneersut massakkut semifinalip siulleq unammilerparsi, IT-79 Nuummeersup aamma unammisartakkatsinnut nalinginnaanerusut. Qanoq ingerlasimaarpisi maannakkut? Tassa soorunami uppeqarpoq. Isumaqatigiissut takkutsikkutsigut apuutsikkutsigut. Nalunngilarput. Unammilluarisi, neriuppunga unammereersoq aamma oqaloqatigeqqilaarsinnaammaartoq. Unammilluarisi. Tassalu semifinalip aallartinnissaanut maannakkut piareerpugut. Aappaluartunik kiatillit Nuumminngaanneersut siulliullutik arsamik aallartitsisussaapput. Qernertumik kiatillit tassaapput IT-79-minngaanneersut. Arsartut atii siulliuteqqaalaassavagut. Tassalu Timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut arsartui Jens Petersen, Leif Eskildsen, Minik Lyberth, Miki Efraimsen, Minik Kleemann, Morten Lyberth, Aqqalu Larsen, Nuutti Christensen, Anders Frederiksen, Kjeld Frederiksen, Sofus Egede, taavalu Kaali Aatu Sandgren. IT-79-ip arsartui Malik Mikaelsen, Anton Overballe, atsiinaq oqaloqatigineqartoq, Kaassannguaq Zeeb, Mikkel Borg Petersen, Peri Fleischer, Minik Amundsen, Jakob Fleischer, Julius Motzfeldt, Kuluk Ezekiassen, Isak Lyberth, Hans Karl Berthelsen, Patrick Frederiksen-ilu. Tassalu semifinale siulleq aallartippoq. IT-79 maannakkut arsamik ingerlatsisuulluni. Peri Fleischer nummer 16-imik kiatilik tunerlerpaatut assersuisuni inissisimatillugu IT-79-ermiut aallartipput. Ulfi, una unammineq qanoq ilimasuuteqarfigisinnaassavarput? Unamminerit siulliit takusimasagut tallimanngormat ippassarlu aallaavigalugit, soorlu nungusunnguisaasuata Knud Frederiksen eqqaagaa qularnanngitsumik uani unammineq pissartanngorniunnermi futsalimi unammisaqattaarnerni immaqa aaqqissuussaanerusumik pikkorillutik nukittullutillu unammisarput. Assorsuaq, Nuummiut isertitsingajalluinnaqqissaarput. Malik Mikaelsen periataarallartillugu. Arsaq isinngilaq. Tassa Nuummiut una nutaartaat. Nummer 14-imik kiatilik. Imaattoq kiataat ulluni siuliini naleqqiullutik allannguuteqarsimagaanni. Kisiannili maanna minutsi ataaseq sinnilaaginnarlugu ingerlareersoq IT-79-ermiut isertitsipput, isertitsisoralugu Hans Karl Berthelsen. Minutsi ataaseq sekundit 23 ingerlareeriinnartut IT-79 isertitsivoq. Aatsaaginnaq Nuuk isertitsingajalluinnareersoq. Aap, Anders Frederiksen una aatsaaginnaq isertitsingajattooq. Ulluni siuliini kiatini normuisani atorsimannginnami ullumikkut normu 14-iugami. Aap. Tassa aatsaannguaq IT-79 Nuummeersuit isertitsipput, kusanarluinnaqqissaartumik. Tassa eqqaaniagaara aamma tassaniikkami IT-79 immaqa nukittussusaasa ilaat annerpaamik malunnaataasartorlu arsarnerminni, arsarneq zoominerani illualungaani nooriasaartaramikku sukkasoorujussuarmik. Tassa taannartaa amerlasuutigut takussagunarparput uani unamminermi qanoq ingerlajumaarnerannik. Nooriasaartarnera taanna omstillingsspillimik taasartagaat, arsaq zoomitillugu nammineq immikkoortorminngaanniit soorlu uani Nuummiut isiginnaarlugu uanngaanniit illualungaani nooriasaartarnera taanna IT-79 pikkoriffisorujussuugamiuk aammalu isertitseriallaqqissoqarlutik taamatuttaaq aamma inoqanngitsumik arsaannik tunniussarnertik assorujussuaq iluaqutigisarpaat soorlu uani. Julius Motzfeldt, Patrick Frederiksenimut ajunngivissumik tunniutinngajalluinnaqqissaarpaa. Taanna sioqqutilaarlugu Julius Motzfeldtip isilernerani Isak Lyberth aniartorpoq, quttoqqamigut nukkilisimalluni. Nuummiut tassa taanna una arsartariaaseq iluatsissagunik sukkanerusumik ingerlattariaqarpaat. Ajunngilaq una siulleq qaangersinnaaguniuk kisianni pingaartorujussuuvoq aamma saamialugaanni imaluunniit talerpialugaanni sukkasuumik sakkortuumik tunniussinnaaneq. Una arsaq arsarisartagaat futsalimi atortagaat tassa arsaq nalinginnaasut nummer 5-itut oqimaatsigivoq. Kisianni minneruinnarluni 3,5-iinnaalluni taamatut. Tassa imaappoq meeqqat inuusuttullu nalinginnaasumik arsarisartagaat angeqatigivaa. Taamaammat tamminneq ajornera eqqarsaatigalugu taamatut tunniussissagaanni sakkortuumik toqqarlugit inuttaat tunniussassaapput. Tassa futsalimi ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni puljani marlunnut avinneqarnikuupput. Taakkunani ulluni tallimanngormat aallartittumik unammisaqattaarnerat ingerlareerneranni puljani tamaginni normu 1-inngortut, normu 2-nngortut semifinalimut annguttuupput. Kikkut IT-79-ikkut aamma Nuummiut puljaninngaanniit semifinalimut anngukkumaarnissaat assut pissanganarsimavoq ulluni siuliini unamminerat naligiiffioqisut pisareermata eqqaasinnerarput ukiut arfineq-marluk kingulliit silami arsaannermi nunatsinni pissartaasartut timersoqatigiiffik B-67 Nuumminngaanneersut aamma siorna futsalimi nunatsinni pissartanngortut ukioq manna normu 8-nngormata taanna arlalinni tupaallaatigineqannguatsiarpoq, kisianni tassa unammersuarnerat aallartimmatali suut iluatsinngitsoorsinnaasut tamarmik nangitissutigineqarlutillu sooq B-67-imut iluatsinnaveeqqavinnikuugamik taamaalillutik unamminermi ulloq siulleq unamminermi Kaassassumut ajorsarput aammalu ippassaq K-33 Qaqortuminngaanneersoq unamminermi tamaviaarfioqisumi 3-0-imik ajorsarfigalugu. Tassa taamaammat B-67 ukioq manna normu 9. Normu 9-nngorpoq. Tassa puljani tamaginni iligiit tallimat inissinnikuupput. Taavalu TM-62 Kulusuminngaanneersoq unammigamikku tassani B-67 20-2-mik ajugaarujussuarpoq. Ullut siuliini iluatsinnaveertut tamarmik tassani unamminermi ullumikkut B-67-imut iluatsikkamik. Minutsit arfineq-aappassaat maannakkut ingerlasoq IT-79 siuaqqavoq. Isertingajalluinnaqqissaarpaa Nuumminngaanneersup. Kjeld Frederiksen. Nummer 10. Aap. Nuummiut assut malunnarpoq. Annilaangasut pissangasut. Unamminerni siuliini unammisaqattaarnera maannakkut soorlulusooq allaanerulaartoq. Aamma taamatut Nuummiut inuusuttuarartannguit ukua aamma taamatut annerusumik ukiuni kingullerni annerusumik misilittagaqanngillat angusat eqqarsaatigissagaanni. Pitsaanerit akornanniissimanngillat aamma. Aatsaat ukiuni, immaqa ukioq manna aatsaat qaqisutut isikkoqarput. Illuatungaani IT-79 arsartoqarpoq assigiinngitsunik, pikkorissunik, arsamik sumiarsinnaasunik, aqutsisinnaasunillu soorlu Hans Karl Berthelsen, Maassanguaq Zeebi, Peri Fleischer, Minik Amundsenillu taakkua immaqa eqqaassagaanni. Taava ukua arsarsinneri annerusumik taakkununnga arsamik sumiartartunut aaqqissuisartunullu tunioraasartut. Taava uterfigeqqilaarutsigu ulluni siuliini unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqareerneranni ullumikkut semifinalit inissinniunnerillu unammifigineqarnissaanut inissittoqarpoq. Tassa semifinalip aappaani una unammineq naammassippat tassani unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, unammissallugit K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Taava nummer 7-inngorniunnermi unammisussanngorput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq, unammissallugit FC Malamut Uummannaminngaanneersoq. Taavalu nummer 5-inngorniunnermi unammissapput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq aamma G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq. Taakku unamminerit tulliuttut aamma arsallaqqissunik peqataatitaqaramik, taamaattumik unamminerit uali manna malinnaavigisassagut pissanganartumik pisoqarfiujumaarnissaat taanna ilimagikannereerparput. Tassa una unammineq naammasseriarpat siulliutilaarlugu tassa tulliullutik unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut, unammissallugu K-33 Qaqortuminngaanneersut. Taakkua atit ataasiakkaat maluginiassagutsigit immaqa siulliullugu K-33-minngaanniit Jan Nielsen ukiorpassuarni B-67-imi anføreriulluni, taamaluttaaq aamma landsholdini arsaqataasarsimasoq, 40 sinnilaannguatsiareeraluarpaa ukiui. Taamaluttaaq aamma Hans Knudsen ilaallutik tassani. Malunnaatilimmik assut inissitsiterillutik arsaateqalaapput K-33-mut. Akuleriilluarsimapput K-33-miut arsartui misilittagartuut taavalu inuusuttut arsalerillaqqissut. Arlaqarput misilittagartuut Peter Titussen angajoq. Aamma K-33 ukiorpaalunni unammeqataasartoq. Aamma peqataavoq. Taavalu inuusuttut ukiuni tulliuttuni malinnaaffigissallugit pissanganartorujussuit K-33-miuni arsaqataallutik, taamaattumik aamma unamminermi tullermi taakku malinnaaffiginissaat. Tassa Nagdlunguarmiut, pissanganarpoq. Nagdlunguarmiut takussagutsigit assut imatorsuaq isaaserlu stjerneqanngillat imatut soorlu uanga taanna immaqa immikkuullarissorujussuarnik peqanngillat, kisianni ataqatigiillutik, holdiullutik, taanna assut ilungersorlutik, angusarissaarlutik arsarput assut. Kisianni arsalerillaqqissorujussuullutik ataasiakkaat, tassa taanna nukittussutaat. Pissanganassapput K-33 qanoq iliorlutik ajornartorsiutit naapitassatik qanoq iliorlugit aaqqissuukkumaaraat. Tassa maannakkut IT-79 arsamik ingerlatsivoq. Peri Fleischer. Siornatigut aamma nunarput sinnerlugu unammiartoqataasarnikuuvoq. Aammalu inuusuttuaraanermini Grenåmi fodbold collegerluni arsartarnikuuvoq. IT-79 marloqartillugu Patrick Frederiksen isertitsivoq, minutsit 11 sinnilaannguarlugit ingerlareersut. Tassa IT-79 nukittussutaata ilagilluinnarivaat aamma angajaakasinik inuttaqaramik aammalu timimikkut nukittullutik, soorlu uani Patrickip takutippaa Leif Eskildsenimut nikorfanerminni, unamminerminni, Patrickip aamma nukittussusini uani takutippaa qanoq Leif aaqqivieriassallugu illuatungaani saariarnermi ataasiaannarlugu isimmikkamiuk målmand Jens Petersenip niua akulloqqutiinnarlugu arsaq isertippaa 2-0-imik taamaalillutik siuarlutik. Aamma Nuummiut nikeriartarnerminni maannamut tasperiusaat qeratasutut oqaatigineqarsinnaavoq, immaqa pissanganerup pianik, IT-79-ermiut ukua arsartarnertik tigummerpasippaat. Tassa immaqa Imatut timertik sukangatippallaarnagu imaluunniit qeratavallaanngitsumik pissuseqarlutik arsartarnertik atorujoorpaat. Nuummiut uku pissanganerup pianik arsamik aallarussaaleraangamik assut suli qeratarpasilaaramik minutsit 13-issaat maannakkut ingerlasoq muminnissaq sioqqullugu. Nuummiut marloriarlutik ulorianartorujussuarnik saassussisarput, målit saavannik pillutik. Illuatungaatigut takugutsigu IT-79 aamma marluinnarnik chanceqarpoq. Kisianni marloriarlutik isertitsipput. Tassa allaassutaa maannakkut uani unamminermi. IT-79, Nuuk isertitsigaluinnarlugu Anders Frederiksen aamma unammineq aallartimatsiaannartoq isertitsigaluinnaqqissaartoq. Tassa aappassaa unamminermi uani Anders Frederiksen, tassa ilaasortartaava qallunaaq, aatsaat uani unammersuarnermi peqataavoq. Atuuttut tusaalaartigu qanoq oqalunnersut. De der første meter, mangel fokus på manden hele tiden, da det bliver aftalt. Vi mister den to gange, og så gik mål. Og så scorede de. Assut ukorsi. Det var til så godt, det var så jeg var på vej til. Misilisartarput, chanceqartarput, sukatarnerusariaqarput. Aftalt, at du bare ikke ingerlavoq. Utaqqissavat, aggissaqqaarput. Aggissaqqaarput. Akerpat periarfissaavoq, tuussavut, norpoq, sukkanerusariaqarput. Isikkarsuup kisianninngaanniit. Hej. En, to, tre. Tassa aatsaannguaq eqqaasagut, eqqartukkagut Nuuk chancit taakkua marluk. Imaluunniit pingasunngortut aatsaajussuaq timeout pereersoq. Suli isertitsinngillat aamma IT-79 iluaqutigilluinnartagaa unamminermi siuliani uani målmandiat Malik Mikaelsen assorsuaq unammisaqattaarnerni pikkunavissunik aamma målmandiulluaqattaavittarami assorsuarlu inissillaqqilluni aammalu arsarnermik atuallaqqinnik ilusialugu taamatut målmandiullaqqittarpoq. Tassa ullut siuliini unammersuarnerit ingerlanneqarnerat pingaartumik unamminerit pikkunartut naligiiffiussagunartut aallartileraangata Nuummi illorsuaq timersortarfik ulikkaavillugu isiginnaartoqartarami. Sungiusaasuulluni arsartunut nalunaarutinik angussiniarneq imaannaasarunannginnami tusaavarput Kunuk Frederiksenip iggiaa iluersorsimarpaloqisoq ulluni marlunni siuliini. Aap, suu, tassa unamminerit assigiinngitsut pikkunavissut aqqusaaqattaarnikuuaat tamarmik. Aammalu IT-79 taamatut ingerlasimavoq B-67-imullu aamma ippassaq unamminermini aamma aalajangiisussami tassani unammisimapput. Taamatuttaaq aamma B-67 K-33-moorluni unnukkut. Aap. Aamma aalajangiisuulluinnaqqissaartumik. Uani unamminermi tassa minutsit 14 ingerlaarnerani Nuuk soorlusooq aamma arsarneq tigujartoraa. Immaqa taakku sajukulaarnitik pissanganertik taava aallaqqaalaaninngaanniit katakkiartulerunaramikkit. Kisianni tassa nalunngisara malillugu Nuummiut arsartartui ilisarisimalluinnaqqissaakkakkit tassa taamatut arsaq periaraangamikku tigummiarlugu, tigummiarlugu taavalu tassanngaannarujussuaq sillimaffiginngisamik isertitsiffigerilaarlutik ila arsarneq taava aserortarpoq taamatut. Tassa taakku neriuppugut, neriussuugut tamakkua aamma ajornartorsiutaasartut unamminermi aamma tamakkua oqaluuseraluit aaqqissuukkumaaraat. Kisianni 2-0 unamminermi 2 gange 20 minutsiusumi isaasalerlugu suunngilaq. Tassa Nuuk siuariartuinnartillugu aamma Nuummiunut eqqumaffigeqqissaagassaq tassaavoq IT-79 taamatut saassutaatikkaluarluni tunuartertilluni arsamik tiguseriataarnermi sukkasoorujussuarmik arsaq illuatungaanut nooriataarsinnaasarpaat. Taamaattumik arsartut tamaasa sakkugalugit taamatut siuaqqanermi arsaarteriasaarnissaq Nuummiunut mianersorfigisassaagut assut. IT-79-ermiut arsamik aqutsillaqqeqigamik sukkasuumik illuatungaanut nooriasaartarpaat. Isak Lyberth unammineq aallartissimatsiaannartoq Quttoqqamigut nukkililluni anigami suli iseqqinngilaq, naluara qanoq annernera annertutigisimanersoq. Arsalerillaqqissuugami aamma taanna ulluni siuliini ajunngitsumik, ajunngilluinnartumik arsaqattaarpoq. Aamma Kaassannguaq suli uani unamminermi takunngilarput. Kaassannguaq Zeeb, IT-79-ip anføreria. Tassa IT-79 nalinginnaasorujussuarmik tassa arsartariaasia uani takuarput. Qallunaatoorlugu defensiviusorujussuullutik arsartariaaseqarput piffissalertik. Arsaq ingerlaterusaartarpaat, taavalu siukkarisartik taanna aalaannaavilluni saamimmiitalerpimmut appaqattaarlutik, taamaalillutillu periarfissaqariataaraangat arsaq tunniullugu saamiata tungaaninngaanniit imaluunniit talerpiata tungaaninngaanniit arsaq tamaat ammartarpaat, taamaalillutik aamma periarfissarsiarisaartarlutik isertitsinissaminnik. Soorlu taamatut taava aamma uani unamminermi taamatut ingerlatereersut. Tassa taanna eqqaallatsiagarput akeqqatik unammisatik arsaarsinnarlugit sukkasuumik målip tungaanut IT-79-ermiut arsaq aallaruteriasaapallattaramikku aatsaaginnaq taamatunaasiit aallarutipallakkaluarpaat. Arsaq nooriasaaraangamik taamatut soorlu maannakkut isiginnaakkatsilu nammineerlutik immikkoortarfimminngaanniit uani vandhaldeliminngaanniit tunioraterusaarlugu, soorlu Nuummiut uani titarnipajaanngorlutik utaqqiinnavippaat. Soorlu asseq. Dommeriusup uani Danmarkiminngaanneersuupput David Nielsen aamma Jakob Sundberg. Aatsaaginnaq naalliisoqarsimasoq naliliimmata. Assorsuaq dommerit qallunaat ukua takusuut maannakkut malinnaaffigisut uani namminermi dommeriusuusut. Assorsuaq isiginnaarlugu alutornartarput. Ilinniaqarpasissimaqalutik pissuseqarput. Taamatuttaaq aamma siggartariaasiat uagut kalaallit futsalimi dommerisartunut allaassuteqartorujussuuvoq. Misilittagaqarnerujorujussuat tamakkununnga malunnarpoq. Soorlu aamma takusinnaavagut soorlu imminnut oqaluussinnaapput mikrofoneraamik. Imminnullu isumasioqatigiissinnaallutik arlaatigut ajortuliorsorlu immaqa uani unamminermi immaqa ilaatigut soorlu dommeri aappaa takusinnaassavarput, qanoq annertutigisumik malinnaariaaseqartut. Aamma maluginiarnarpoq uku dommeriusut unamminerni siuliini siggarniapallanneq ajorput. Maluginiaqqaartarpaat arsaq sumut apuukkiartornersoq. Immaqa frisparkitut siggassutigineqarsinnaagaluartoq taamaattoq takoqqaarlugu arsaq tuneriarneqartumut iluatsittumik apuukkumaarnersoq tamakku aamma maluginiartarpaat ingerlaannavik siggaratik. Nuummiut arsarnerat sukkatsikkiartorpoq, minutsit tallimat kingulliit malunnartumik arsamik ingerlatsiniartarnerminni sukkatsikkiartorput, anførerillu aatsaalluinnaq isertitseriaraluarpoq Aqqalu U. Larsen. Tassa una unammineq tassa immikkoortoq siulliaq aallaqqaataa tassa naammassilluinnaqqissaalerpoq, tassa sekundit 15 qaangiuppata siggassapput dommerit. Ajornartorsiutinik assigiinngitsunik Nuummiut soorlulu ajornartorsiuteqarnerusut. Tassa chancerpaaluit atorsinnaasimasatik. Isertitsiffigisimasuunikkit, nuliunani immaqa ataatsimik marlunnik pigaanni allattarfissuarmi allassimasussaassagaluarpoq kisiannili IT-79 una unammisaqattaarnerni assigiinngitsut pikkoriffigalugit 2-0-imik maannakkut siuaqqapput. Pissanganassaaq Nuummiut qanoq ilillutik uani immikkoortumi unillatsiarnerminni suut oqaluuseriumaarneraat taamaluttaaq aamma IT-79 qanoq anden halvlegimut isernissaa qanoq pissanganassaaq isikkoqassanersoq. Tassa pulje, Nuummiut puljaat ulluni siuliini unammisaqattaarnerni assut pissanganartorsiorfiugami soorlu eqqaareerput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq pikkorissunik arsartoqartoq semifinalimut anngutinngeqqalaarnikuuvoq. Aamma Akuleriit arlallit ulluni siuliini imminnut ajorsarteqattaallutik pigamik ullup ingerlanerani semifinalimut annguteriaannanngortoqariasaartarluni taamaattumik ukioq manna pissartanngorniunneq assorsuaq pissanganartumik ingerlavoq. Unamminerit kingulliit tikillugit kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaat pissangatigineqarsimalluni. Immaqa isiginnaartut qivialaassuusigit maannakkut isiginnaartarfissuaq, isiginnaartarfiit, issiartarfiit isiginnaarpagut. Maannakkut imatut annerusumik inoqarpallaanngilaq. Immaqa Nuummiut eqiagilaaraat, immaqaluunniit inussivimmiissimanerput aamma meeqqat Inussivimmi assammik arsarlutik aamma unammiuaartinneqaramik. Tassa ilimanarpoq ualineruppat normu 7-inngorniunnerit, normu 5-inngorniunnerillu naammassereerpata uiminnanniunnerit aallartippata qularnanngilaq issiaviusinnaasut tamarmik inoqalerumaartut. Aamma ullumikkut Nuuk silagippallaannginnami illup iluani unammersuarnerni aaqqissuisuulluni tamanna qujanaannarunarpoq. Imatut aneerfissaqqippallannginnami ullumikkut. Taamaattumik tassa Ulfip eqqaarinngaatigut assammik arsarnermi meeqqat unammersuarnerat timersortarfissuarmi Inussivimmi ulluni makkunani pivoq sisamanngornermiit aallartittumik. Taamaattumik timersortunik soqutigisallit isiginnaariagassaaleqinngitsorujussuupput. Taavalu aamma maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi futsalimi pissartanngorniuttut pissanganaqisumik unammisaqattaarmata immaqa isiginnaartut arlaqannguatsiarput Inussivimminngaanniit timersortarfimmut, Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmut utikaajaarujortut arlaannik pissanganarnerusuusileraangata arlaat ornittarlugit. Tassa eqqaaqqissinnaarput ukua semifinalertut siulliit naammasseriarpata semifinali aappaa aallartissaaq. Tassani unammissallutik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Taakku naammassippata normu 7-inngorniullutik unammissapput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq unammissallugit FC Malamuk Uummannaminngaanneersoq. Taakkulu naammassippata normu 5-inngorniullutik unammissapput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq aamma G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq. Taakkulu naammasseriarpata taava tassa uiminnanniulluni unamminerit aallartikkumaarput. Eqqaasinnaavarput ippassaq aamma pissanganaqisumik G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq imminnut unammimmata immaqa Qeqertarsuup tunuani kikkut arsallaqqinnerunerat ajugaanniussutigineqarlunilusooq ippassaq unnukkut pissanganaqisumik unammipput G-44 siulliulluni 1-0-imut siuarsinnarluni naligiilermata kinguninnguaq aamma G-44 2-1-imut siuarami. Taavalu 2-2-mut naligiilernerup kingorna Nagdlunguaq aqutsinerujartorluni unamminermi tassani ajugaavoq. Assut ulluni siuliini unammisaqattaarnerit tamakku malinnaaffigalugit nuannerput. Aamma inuusuttuararpassuit inersimasunut akuliukkiartortut malunnarpoq. Soorunami misilittagartuut suli isumalluutaasorujussuupput. Kisianni qujanartumik inuusuttuarartatik aamma misiliitittaqattaaramikkit unamminerni pingaarutilinni, kisianni maluginiarpara ippassaq Nagdlunguup G-44-llu unamminerani unamminerup sivisunersaa Nagdlunguup isersimaqqaartartui. Taakkulu siullertut paallatsissamaatigisagaat, taakku annerusumik arsartinneqarput. Unammineq naammassiartulersoq aatsaat Nagdlunguup ajugaanissani qulakkeeriartuleramiuk, taamaasimmat inuusunnerumaartatik isertillattaalerpaat. Tassa minutsit 20 kiserngoruppput semifinalemi siullermi. Aamma aaqqissuisuninngaanniit una isumaqatigiissutaanikuuvoq peqataasut isumaqatigalugit, semifinalit inissinniunnerillu ingerlanneqarneranni naligiiginnartoqassappat unammineq sivitsernagu ingerlaannaq straffeqattaartoqassasoq. Aatsaat bronzennanniunnermi finalemilu unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqartussaavoq. Aamma ullumikkut unamminerit kinguaattoorfiulaalereeramik, taamaattumik unamminerit sivitsorneqaqattaassappata unnissertorujussuanngoriaannaagamik. Nuuk siulliulluni umereernermi arsamik aallartitsisussanngorpoq. IT-79 marloraaqqalluni siuaqqavoq. Nuuk arlaleriarluni isertitsinnissaminut periarfissarsisaraluarluni suli maannamut iluatsitsinngilaq. Aamma siulleq målimik ataatsimik isertitsisinnaaguni qularnanngilaq, imminnut upperinerannut assut qaffassaataangaatsiarumaartoq. Takussavarput minutsit 20 kingulliit ingerlaneranni qanoq pisoqarumaarnersoq. Tassa semifinale aappaa. Uani Nagdlunguaq Ilulissaneersoq K-33 Qaqortuminngaanneersoq unamminissaat tassa aamma una unammineq naammasseriarpat nalunaaqutaq 13.30 pilersaarutit malillugit ingerlanneqartussaavoq. Marluk qeqqa. Aap. Tassa kissasserneqaqqaartarmat takussavarput nalunaaqutaq taanna eqqorlugu aallartittoqarumaarnersoq. Tassalu maanna semifinalemi siullermi mumereernermi arsaanneq aallartippoq. Qularnanngitsumik uani Nuummiut oqaluuserisimassagunarpaat uani minutsit sekundit 20 siullerni takussallugu, ata naqqaninngaanniit taavalu IT-79-imi siukkaasut qulaatigut arsamik isimmitseriartassapput, taamaalillutilu taava arsaq akoriarlugulusooq pillutik, taamaalillutik periarfissanik ujarlertartik. Ja maannamut iluatsinngillat, nukipparujussuaq atortussaassavaat taamatut ingerlassagunik. Suu, arsap annaareernerani inissikkiartupallallutik taavalu aamma taamatut IT-79 inisseqqaarnermini saassussinermi assersuutigalugu siulliulaaqattaalersillugit Nuummiut angummanniarnerminni nukippaalukasiit atortaramikkit. Immaqa Nuummut iluaqutaaginnassooq, IT-79 taamatut arsamik ulapputeqarpallaarnatik taamatut uani tunioraatequsaartarnerat. Illualungaatigullu aamma IT-79 taamaalillutik periarfissarsiortarnerminni taamatut tunioraattarnerminni ammaatitsiniartarnerat assut takussaasarpoq. Tassa Tutsi Christensen isertitseriaraluarpoq. Tassa sisamassaa Nuummiut maannakkut taamatut toqqaannavillugu målip tungaanut ingerlatsisaraluarput, kisianni maannamut suli annerusumik ulorianarnerusumilluunniit kinguneqanngitsumik ulorianaraluarput taakkua periarfissat Nuummut tunniunneqartartut, kisianni ataasiarlutillu suli silatusaarlutik atunngilaat. Aamma taamatut sukkasuumik siumut aallarusseriasaarnermi Nuummiut arsarneranni malunnarami kisimiilluni siumut aallarussisoq tunisassaaruuttarami. Aap. Ataatsimik siumut arpaqataasussamik amigaateqartarami, immaqa Qeqqanoorlugulusooq målmandi eqqaatigut immaqa målimut apuussisinnaasumik amigaateqalersoortaramik taamaattumik maannamut Nuummiut sukkasuumik saassusseriataaraangamik arsamik aallarussisoq kisimiikkajuttarpoq. Tassa Nuummiut unamminermi nooriasaarsinernik periarfissanik tunineqallattaapput. Tassa Aqqalu Larsen uani Nuuk anføreriat pingajussaa immikkoortumi minutsini pingasuni ingerlareersuni, pingasoriarluni qeqqaninngaanniit isertitseriartarpoq. Sakkortuaakasimi isertitseriartarami. Taamaammat isumaqatigiissimassapput misilittarniarlugu taamatut avataaninngaanniit isertitseriaasartik. Soorlu uani aamma taamatut Kjeld Frederiksen nummer 10 periarfissamut jaasigaluarpoq. Suu IT målisaavi peroriartortuusiinnartaramikkit. Aap. Sassartinnerussagunikkit Nuummiut ungasianinngaanniit misileraanerusariaqassagamik. Assersuillaqqeqigamik tunuata tungaani målisaavani assersuisut pingasuullutik taamatut inissikkaangata assut qaangeruminaatsinneqartaramik ulluni siuliini. Aap. Patrick Frederiksenikkut Peri Fleischerikkullu assersuillaqqeqigamik. Aamma maannakkut isersimatinneqartoq Anton Raaballe ilisimaneqarpoq aamma tamaviaallaqqissukasittut. Tassa kisianni uani unamminermi annerusumik atorsimanngilaat, Antuut. Patrick Frederiksen sakkortoqisumik isertitseriaraluarpoq. Tassa IT-79-imi maluginiagassat tassa ilagissavaat annerusumik tunuani Peri Fleischer taavalu uani Anton Raaballe aqutsisutut, spilfordelertut, playmakeritut atortarpaat. Annerusumik uani immaqa takusinnaassagunarparput uani unamminermi Kassannguaq Zeebi. Uani unammersuarnerni arsartut pikkorinnerpaat ilaat. Annerusumik uani unamminermi suli atunngilaat. Immaqa aamma sungiusaasuisa annerusumik immaqa pisariaqartissimannginnamikku maannamut atussallugu immaqa naatsorsuutigereerlugu Nuummut uani semifinalimi immikkoortumi siullermi ajugaanissartik, imaattoq, Nuummiunut. Aap. Kisianni uani, kisianni uani qulakkeeqqanngilaat IT-79. Ilaana, tassa. Taamatut kinguarterlutik imminnut assersorusaaginnassagunik Nuullu isertitseriataassappat pissangalersoortinneqariaannaapput. Tassa 3-0. Oqajaartuunerlutalu Peri Fleischer. Aap. IT-79. 3-0-imut siuartillugu isertitsivoq. Tassa målmandi aamma Jens Petersen takanani immaqa ilungersorpalunnerulluni anillalluni ima Peri Fleischer chanceqarpianngitsoq uani pakasarsinnaagaluarpaa, periarfissamillu tuninaveersaarlugu. Aamma futsalimi målmandit apeqqutaasaqattaartorujussuupput. Ilaana. Ulluni siuliini. Ilaana, assut. Soorlu eqqaareerpat Malik Mikaelsen IT-79-ip målimiittua. Angisoorsuunngikkaluarluni aalassarilluinnartoq inissillaqqissorlu. Aamma ullumi unamminerni allani målmandiullaqqissut allat aamma takujumaarpagut. Iligiinnut assorujussuaq pingaaruteqartarput. Målmandiullaqqissut. IT-79. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. 3 mod 1 maannakkut. Aamma annaavaat. Tassa aatsaannguaq oqartungaana imaat. Uani unamminerni taama sukkatigisumik saassussinermini uani Nuummiut. Taava arsaq oqimaassusia eqqarsaatigalugu, mikissusia eqqarsaatigalugu, taamatut sukkatigisumik ingerlatsinermi pingaartorujussuuvoq sakkortuumik tunniussisinnaaneq eqqortumillu. Tassa uani aamma sakkukinaarlugu Kjeld Frederiksen tunniussiami annaavaa ingerlaannarlugu taava IT-79 periarfissillugu isertitsinissaanut. Tunioraannertik arriilisikannilaariarlugu. IT-79-ermiut Tassa IT-79 ilisarnaataavoq aatsaannguaq uani takuarput. Tunuaninngaanniit soorlu Peder Fleischer playmakerit atorluni uani arsanik siaruarterisut tassani, siorngalugaaniit siukkaq arpalluni, paarsisumininngaanniit peeriasaariarluni arsaq tigullugu taamaalilluni ingerlaannarluni målip tungaanut saalluni, periarfissamik tunigaluarpoq. Nuummiut tallimassaa uani unamminermi isertitsisinnaallutik arsaq suli isertinngilaat. Minik Kleemann aatsaarluinnaq isertitseriarnermini iluatsitsinngeqqarpoq. Aamma maluginiarnerami, IT-79 taamatut sukkasuumik saassusseriasaarnerani arsamik siumut ingerlatsisoq tamatigorluinnangajak ikiortissaqartarpoq. Ataaseq minnerpaamik ataaseq siumut arpaqataasarpoq. Illuatungaanut arsaq nooriasaarsinnaallugu. Tassa aamma aajuna Lutsi Christensen taamatut aamma periarfissikkaluarpoq. Minik Kleemannimut aajuna tuniukkaluarpaa. Tassa Malik Mikaelsen sassarluartaarnermigut. Joo, Nuummiut periarfissarsileraluarnerat akornuserluarpaa. Tassa arsarnermut atuallaqqissukasiugami. Soorlu oqaatigereeri angivallaanngikkaluarluni kisianni tassa takunnereertarami arlaatigut pisoqarnissaanik. Arsamik tunniutissereersoq kingusinaarfigalugu nalleramiuk. Isummittuullatsiaraa kingusinaarluni Leif Eskildsen Isak aaqalooruna. Nummer 9. Jakob Fleischer. Fleischer. Manuel Julius Motzfeldt isertinneqarpoq. Peri Fleischer takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Tassa IT-79 arsartarnera uani aaqqissuussamik soorlu uani Peri Fleischer tunumoorujussuarluni arsamik utaqqiinnarpoq. Nuummiut arsiuarisaatsagaluarpassuk, sillimasutut arsamik aallertussamik imaluunniit tunineqarsinnaasumik. Tassa minutsit qulingiluat. Qulingiluat tungaanut ingerlapput. Unammineq aallaqqaataaninngaanniillilulli annerusumik isikkui allanngornikuunngilaq. IT-79 tigugaamik eqqissivillu arsaq kaaviserusaartarpaat imminut tunioraterusaarlutik. Nuummiullu uani periarfissanik assigiinngitsunik pisaraluarlutik suli atuinngillat. Uani soorlu aamma peqqipput. Ulorianarluinnaqqissaartumik periarfissarsisaraluarput kisiannili alunngitsoortarpaat. Kunuk Frederiksen, Nuummiut sungiusaasuat, timeoutinik piumasaqarpoq. Atu tusaalaariartigu. Målit pingasunik kinguaqqanertik qanoq iluarseriarniarnera. Massakkut sassartaarput, tamanna kinguarsimavugut. Ila, allanernera paasartaarparput, kisianni målerniarsariaqarparput massakkut. Tamatta ataaseq aporlugu. Allanernera, kisianni tunupiarsimaffimmissaarput. Eqeersimaarfigalugu. Tamatta. Ila. Qassarlu aportaarparput massakkut. Taava arsalu. Ila. Oqaatigullit. Hai. Hai. Ila, assut. Qassarluorsigit tamaat. Allanernera aportaarparput. Hai. Ataasinaq frisparkinermut, ajunngilaq frisparkinertugaluarutta. Ila, tusaavisi? Assut. Tassa Kunuup Nuummiut sungiusaasuata oqaasii maluginiassagutsigu tassa qummut sassarnerullutik IT-79 tikinnerullugu oqalupput, taamatuttaaq aamma ileqqorissaarpallaarlutik, taamatut nutsarneqarsinnaavoq, ileqqorissaarpallaarlutik arsarput, alaasiaannarlutik frisparkiliornikuupput minutsit 30-ni. Tassa tallimaarlutik frisparkiliorsinnaapput, soorlu taamatut oqaasigalugu. Taamatuttaaq aamma maannakkut taamatut timeoutimi isumaqatigiillutik pipput periarfissaq kingulliummat taamatut maluginiarpara. Aamma tassani takussutissaaginnarpoq Nuuk ataasiaannarluni frisparkertitsisimaneranut, IT-79 imatut Timaat qanillerujussuarnagit assersoramikkit sarmittaannerit annerusumik atornagit utaqqeruusaarlugit, pigamikkit assut IT-79-ermiut pikkorinnerat nalunnginnamikku. Tassa Nuummiut aamma uani måleriaqattaartupilussuupput. IT-79-iummata aammalu annerusumik aamma isaasalerlugu soqutiginnavianngilara. Målmandigissaarput, assersuisuissaarput taamatut, periarfissat tamaviisa akioreerpaat naammaginartumik. Ulorianarnerusumik annerusumik peqanngilaq. Taamaammat aamma eqqissillutik IT-79 uani unammippoq maanna aammalu annerusumik. Soorlulusooq una unammineq ajugareerlugu isikkoqarput. Suu, minutsit arfineq-pingasuinnanngortut Nuummiut allaanerusumik periuseqalinngikkunik angummanniarnerat ajornakusuuleriartorpoq. Tassa inuk ataasiakkaat periarfissaq kingulliummat tassa inuk ataasiakkaat namminneq piginnaasat atorlugit aallussiniarput ingerlatsiniarlutillu. Arfinilissaa. Målit napasuat eqquinnarlugu. Nuumminngaanneersoq isertitseriaraluarpoq. Suu, imaattoq. Anders Frederiksen aat. Taanna 14. Qallunaavaartaanut. Nummer 8. Nutsi. Aap. Nutsi Christensen. Tassa Nuummiut frisparkertinneqalerput målcirkelip silatatungaani. Tassa målmandiata arsaq silammut tigullugu annikkaluaramiuk. Tassa Nuummiut maannakkut frisparkertussanngorput. Periarfissaq angisoorujussuaq. Uani isertitsisinnaagunik ammaatitsilaassooq. Nukippassuarnik tunisisinnaavoq isertissinnaagunikku taanna. Dommerip ussersorfigivai siggartoqarpat aatsaat nikeriartoqarsinnaasoq. Tassa dommerit uani takusinnaavagut aqutsisorujussuupput marluullutik. Tassa minnerpaamik 5 meteriusussaagami ungasissusia. Tassa pinngitsoornata tassa Nuummiut tamakkua immaqa oqaluuserisarsimagamik aamma nalunnginnamik taamatut dommerip siggarniarartoq anillannerani taama mianersoqqussummik tunisussagamikkit. Tassa Hans Karl Berthelsen, IT-79. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Uani Aqqaluk Ole Larsen immaqa måleriaannarnani immaqa Anders Frederiksenimut isertissinnaagaluarpaa taamaalilluni arsaaffik tamaat måli ammaqqillugu. Isak Lyberth unammineq aallartissimatsiaannartoq nukkilinermi kingorna anisimangaatsiareerluni aatsaaginnaq isersimatinneqareerluni taarserneqarpoq. Frisparkertitsereerluni ingerlaannaq aniartupallakkami. Minutsit arfineq-marluk sinnilaaginnarlugit amigaataapput. IT-79 pingasoqaaqqalluni siuaqqammat semifinali soorluuna qulakkeeriartukumisaaleraat, imaluunniit finale qulakkeeriartukumisaaleraat. Nuummiut periarfissanik ujartuipput. Time out, IT-79-ip uani unamminermi siullermeerluni piumasarivaa. Tusaalaariartigu aqutsisuat Allan Geisler arsartuminut qanoq oqaasissaqarnersoq. Kuluk. Aaqqissuarput ataqatigiittaavarpugut. Aftaliup tuunnassavagut, aalassaagut, tuniorannut sakkortuussavagut. Sukkanermut arpalerput, presselerput, piareersimassavagut taava. Paarlaattarmiut oqaluunnerup nippaannassavagut aaqqissuillu. Ila. Massakkut ataatsip tunniussiaq 25-iusiaq sukkisaarinngitsunik kina siulissaagut. Aaqqissuinnarput ataqatigiit taakkununnga. Tassuuna immaqa Noah maluginiassagunarparput immaqa Allan Geislerip sungiusaasuata arsartunik katersortilaarpai eqqissilaaqqullugit. Suu aamma. Imaat arsartut akornanni maannakkut Nuummiut saassussaqattaarneranni oqaloqatigiippalullattaagamik IT-79-ermiut imminut perujullutik pileramik taannartaa pinerullugu ajunngilluinnaqqissaartumik Allan Geisler arsartut katersorlugit. Aamma 3-0-imi siuaqqagaluarlutik. Allan Geislerip nalilerpaa suli ajugaanissartik qulakkeerneqaqqianngitsoq, taamaattumik Nuummiut unammillerneriartornera taanna unikaallatsinniarlugulusooq aamma Allan Geislerip arsartunik oqaluuppai. Suu minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataasut qanorluunniit pisoqariaannaavoq Nuuk ataatsimik isertitseriataassagaluarpat. Anders Frederiksen, Nuumminngaanneersoq, arsartuut. Tassa Nuuk isertitsivoq. Minutsit 14-ingajaat ingerlareersullu. Målit nikingassutaasut marluinnanngorput. Timersortarfik nippariasaarpoq. Aap, sunaaffa isersimasoq taakku. Sunaaffa. Nipiliorsinnaagaluarpoq. Suu. Teqeqquaninngaanniit IT-79 aallartissanngorpoq. Aamma maluginiarpara ulluni siuliini arsap aallartinniarnerani aanerani pisuinnarlutik arriippallaamik arsamik aallerniartartut aamma taakkua dommerininngaanniit maluginiarneqartarput. Unammi nukingerneersaarlutik pisut. Tassami Nuuk isertitsimmat måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Allan Geisler pernamassutaa eqquutileqaaq. Suu. Tassalu Morten Lyberth aatsaaginnaq isertitsimmat timersortarfissuaq nippariasaarpoq. IT-79 stressertitaaleriasaarpoq. Suu, imaat. Tassa Nuummiut periarfissarigamik aajuna Morten Lyberth toqqallalluinnaqqissaarpoq. Morten Lyberth minutsini meterit siulliit assorsuaq aallariallaqqissuugami. Silami arsaakkaangamik taakku assut oqilassutsini iluaqutigilluartarpai. Aamma unamminerup aallartinnerani malunnartumik Nuummiut pissanganerup kinguneraniunnguatsiartoq, timiminni aalasitsinera qeratasupilussuugami, taamaannerisa nalaani IT-79 siuarnikuugami, kisianni minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataasut qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Nalinginnassappata unammineq sivitsornagu ingerlaannaq straffeqattaartussaassapput. Minut sisamat sekundit 33 amigaataarput Hans. Minutsit marluk atorlugit Nuuk taamatut angummatsigimmat qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Aatsaannguaq tassa IT-79 kukkunerup mikisuaraakasiit suliaralugit sakkortoorujussuarmik pillarneqarput. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Minutsit pingasut sekundillu 30. Alaa. Isiginnaartut pissangatitaasuatsianngorput IT-79 3-0-imik siuarmat finalimut anngunnissaq IT qulakkeertuusileraluarlugulu Nuuk malittuinnarnik marlunnik isertitsimmat unammineq semifinalip naammassinissaanut minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataasut unammineq pissanganarsereersaarpoq. Tassa. Annerusumik Hans Karl Berthelsen taavalu Patrick Frederiksenilu isersimasorujussuupput unamminermi uani. Sinneri pingasut paarlaattaqattaaginnarlutik ingerlasuupput. Minutsit kingulliit pissanganassooq Peri Fleischerip Nuummiut oqilasoortai malinnaaffigisinnaassanerai. Arsalerillaqqissukasigami Peri Fleischer. Tassa Hans Karl Berthelsen aamma arsalerillaqqeriarmat arsaq aqutsisinnaalluni ingerlatsivoq. Tassa meterit tallimat. Aappaatigut paasiuminaatsilaarpara sooq IT-79 sooq taama ilungersortiginersoq isertitsiniaallutik. Minutsit marluinnaajunnaartut assorsuaq qulakkeerniarsarivaat 4-2-mik isertitsinissartik. Illualungaatigut taamalu aatsaaginnartut arsamik katatsigaamik nammineerlutik banehalvilertut tamaviat ammartaramikku. Aamma eqqarsaatigalugu ukua Minik Kielmannilu Kjeld Frederiksenilu oqilasoorujussuupput assut. Tassalu maanna minutsit marluinnanngorput semifinalip naammassinissaanut. Nuuk arsamik maannakkut ingerlatsivoq. Tassa aamma Nuummiut qasunertik najoqqutaralugu aamma tunniussatik maannakkut iluatsippallaarunnaaramikkit. Suu, arsamik tigumminani nikeqarneq taanna unikkami. Ja. Tunisassaaruttaqattaaralik. Soorlu aana kisimiilluni siuarpoq. Aatsaat kingorna ikiortissaanut takkuttoqarluni. 3 mod 1. Oj. Ala! Jak, jak, altså. Nå. Minutsi ataaseq taamaallaat amigaataavoq. Pissartanngorniunnermi immaqa periarfissaq annerpaarpaarpaarpaaq atornerluppaa. Assorsuaq Patrick Frederiksen nukittuugami assut timimigut nukittulluni iluaqutigisarpaa taakkua. Frispark nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarallarpoq. Sekund 44 amigaataapput Nuummiut. Periarfissaq immaqa kingulleq atorpaa maannakkut atussavaat aatsaaginnartut. Angummanniarneq suna tamaat sakkugalugu iluatseriartariaqaramikku. Aap. Periarfissaq kingullerpaa tassa. Ai, iluatsinngilluinnartussaarpaat. Isimmitsinnagit maanna qiviaqaarsimasuuguniuk iluatsissinnaagaluarpaa kisianni ammut isiginermik. Peri Fleischer assorsuaq arsalerillaqqippoq. Timi atortorujussuullugu minutsit kingulliit tarsarput. Periarfissaq kingullerpaaq. Auna Lukas Kjeld Frederiksen arsaq uniorujussuarpaa. Sekundit arfineq-pingasut. Tassalu semifinali naammassivoq. IT-79 qularnaatsumik ajugaalersoriniarlugu minutsit kingulliit pissangatitaavissuleraluarpoq, qularnanngitsumik aamma illersuisui taama misigisimassapput. Minutsit tallimat kingulliit assorsuaq pissanganartumik pipput. IT-79 3-0-imik siuaqqasoq malittuinnarnik marloriarluni Nuuk isertitsimmat, unammineq pissanganarsileraluarami. Tassa time outip kingorna Kunuk Frederiksen mumereernermi time outertitsigami. Time outertoqarnerani Kunuk Frederiksen arsartuminut oqarami 3-0-imik kinguaqqallutik. Tassa periarfissaq kingullerpaaq atuutilerpoq. Suna tamaat sakkugalugu timimikkut unamminerullutik. Ataasiaannarlutik allaat frisparkertitsisimanertik eqqartorlugu Kunuk Frederiksenip arsartuni sukasarpai. Taannalu aamma assut malunniuppoq minutsit tallimat kingulliit. Kisianni eqqaamasariaqarpagut muminnissaq sioqqullugu isertitsinissamut periarfissat qanoq amerlatigisut Nuummiut atorsimaneraat, unammineq aallartitsiaannartoq. Unammineq aallartitsiaannartoq Nuuk målimik ataatsimik siuarnissaminut periarfissarsigaluarpoq aammalu taanna kingoqqutitsiarlugu aamma arlaleriarlutik isertitsinissaminut periarfissarsaraluarlutik allaat målit napasuat eqquinnartarlugu. Taamaattumik minutsit kingulliit pissanganartorsiornermi angummatinngujoornerminni muminnissaq sioqqullugu iserteriakkat taakku isinngeqqalaartut isersimasuuppata aamma qularnanngitsumik una unammineq pissanganareqisoq. Minutsit tallimat kingulliit pissanganartumik pisoq aamma suli immaqa naligiiffiunerulluniluunniit pisimasinnaagaluarpoq. Maannakkullu tassa naliliisitsilaarnissatsinnut periarfissaqalerpugut, semifinalemi pissanganartumik naammassisumi aqutsisuusut naliliisissavagut, takanna Ulfi apersuissalluni piareerpoq. Andut, pissanganarisumik semifinale siulleq aaqqilluarparsi ajugaaseriitigu. Qanoq misigisimanarpa? Tassa nuanneqaaq, nuannaartorujussuuvoq aamma anguniagatta ilaat angugatsigit massakkut. Pissangatitsimiloorpusi? Tassa futsal ilisarnaataa suna tamaat aalajangerneqarneq ajorpoq naammassivitsinnagu. Tassa maluginiakkat ilagima aamma 3-0-imik siuaqqagaluarlusi, taavalu 3-2-mik angutipajaarlusi tassa saassussaqattaaginnaavippusi pisaritingiittaqattaarlusi illuanungaatigut. Tamannartaa sillimaffiivisiuk? Tassa misilittagaqarnikuuvarput aamma naligiissutigisarnikuullugulu, ajorsassutigisarnikuullugulu aamma ajugaasarnikuuvugut taamatut kisianni tassa piareeqqaffigisuaannarparput. Ja, nuannaarpaloqaaq aamma pilluaritsilu ima finalemi angukkassi. Kunuk, semifinale siulleq. Iluatsippallaanngilarsi kisianni pissanganarisumik arsarpusi, sooruna illuanungaani sooruna IT-79 ajugaasoq? Aallaqqaataani isumaqatigiissutigut ukua avataani paarsisarnerit ajutuulaartoratsigit marlunnik målinik akeqartut taakkua. Ajoraluartumik akisunaarutigaarput taanna. Sinnera ajunngitsorujussuarmik isummat ingerlakkaluarparput anden halvlegiminngaanniit. Kisianni, ja, nukittunerusimapput iluatsinngitsoorparput. Maluginiakkat ilagivaat isiginnaarlugu TV-kkut tassa chance arfineq-pingasut målmand kisanngorullugu imaluunniit periarfissat angisoorujussuit atornerluppasi marloriarlutik isertitsigusi. Tamakkua aamma oqaluuserisinnaasimagaluarpisi qanoq ilillugu aaqqissuussinnaanerlugit? Tassa ajoraluartumillu una unammisaqattaarneq aallartimmallu immaqa unammineq tamaasa tallimat qulit tungaanut taamatut kisermaasilluta unioqattaartoq eqqartortuartaraluarpagut suli massakkut mannimatik tikillugu paasiuminaatsilaartarpara suna ajoqutaanersoq. Kisianni misissuissavarput. Tassa nuannakkanaasigut nuannivissorsuarmik arsaleraluaqaasi. Taavalu aamma immaqa isiginnaartut aatsaat nippakkaluaqaat. Qanoq misigisimanarpa taannartaa? Nuanneqaaq, uagut aamma 20-artittoraluarpugut malunnartumik assut. Naggataani malunnarpoq upperineruleriaramikku imaat qummut ajattortuut pigamik periarfissanik nassaartaqattaaleraluarpugut. Massakkut bronzeinnanniutilerpusi, ingerlalluarisilu. Qujanarsuaq. Taamaasilluta semifinalip siulliup malinnaaffiginera tamaanga naammassigallarparput. Tulliullutik unammisussat maannakkut piareersarput, tassalu K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq pilersaarutit malillugit marluk qeqqa unammillutik aallartittussaassapput. Taava taakku aallartileriarpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqikkumaarparput, eqqaalaarsinnaavarput, ullumikkut unamminermi siullermi normu 9-nngorniunnermi B-67 Nuumminngaanneersoq TM-62-imut Kulusuminngaanneersumut 20-2-mik ajugaammat, taavalu semifinalimi aatsaarluinnaq naammassisumi IT-79 nunaqqatiminnut timersoqatigiiffik Nuummut 3-2-mik ajugaallutik, taavalu tassa semifinalip aappaa aallartileriarpat Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit malinnaanerput nangeqqikkumaarparput.